Hallelujah! Praise the Lord! Thank you, Lord, namai. Teens Bible Camp. First day. Pai lang bai se te la mui lei. Sang ha ta ka di ko me. As. Tai ni nai sui nzei sa ni. Nai mi chara pa la ke. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ram ka, thank you, Lord, noi. Mukbang, mukbang style. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Ai, Johnny. Ai, ze kedei ne Bible camp bam ra wang bo kang de lei. Thank you, Lord. Gracia, thank you, no. Ai, ze lung inam ne. Ui. So mi so de, chi tang mo lei. Kedei ne wang kong ya de, he. Foreign nam ram la la mai sang me. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lung nzei sang de lei. Hele sipai no me sa malam ni. Thank you lo no. Sa ma mi ge gua be tu pe la ku da. Thank you lo. A sa ma ni puni gu bedroom ne ma te se pe za de ni. Blanket ne pe kum lu te lo ni. Hena te in te de. Thank you lo te le. Ni ze sia ma ke. Ni ze sia ma ke no. I he pa te ni ze sia ma ke. Thank you lo no. Thank you lo, thank you lo. Ai, zame te su dai de. Thank you lo, thank you lo, thank you lo. Ai ge. Geng ke te lo me, thank you la. Loi lang ba se thank you lo la, tingmui se, tingmui se lang ma ku le sui. Mi nak te ma ku le a. Mi nak. Ayo, mi se te ma ku le a. Thank you de. Thank you de, thank you de. Ka tingmui se le ten zu lo. Dam na te lo. A geng ke ten bai te di me ne zang me ne. Ni tak sia ku lei. Ye, ka ngam ma ka ma, ma ten bai ha ko me da ze. Come and dine, the master calling, come and dine. Ladies and gentlemen, tunane dinner. Imui teseu, tesu gu de lei. Hello, imramme. Tak lung ke lau, heki lung ke lau. Nanui du mi du kia kau ga lei. Tengkebe kia kau ga lei no. Tengke lau. Ai ge chef pui ni. Lai ka lang ai di ka pui ze. Haimna tengke lau. Razina haimna tengke lau. Hai, tengke lau, tengke lau. Mai ko gilang lo? Bakji, okay. Te mami bam sia lo. Mami sang le he. Tengke lau, nang nai le di pelak ut le. Tengke lau, sipai ramme. Sipai ramme tengke lau. Ni ge gua be te pelak biu da. Tengke lau, nai le noi. Cho, cho, cho. Dada, mai ke mami mi bam sia. Mami le. Mami le he. Te be mami lo. Rasam ni le. Rasam king le he. Okay. Rasam, rasam, suai be, mi hang dress. Zei le, zei le tai. Okay. Le, tak le tengke lau, gi le tengke lau no. Hangting mo ka lame tu ya. Tembai di ko lame. Lem tai ya. Tem ngam lo lame tembai di ko lame. Tengke lau, tengke lau. Bam loi de ziwe kem ngos mai loi de. Behind the scene ge. Nap dui pet se lang dui kang de lei. Lame the the lang di ko da. Aja ra hamo kang ni. Mai kg hai ka rengeu. Medium ke kang de ni. Ai, ze behind the scene ge hereu bu kang de lei. Pei ze hereu di peireige rane name si bam ra de lei. Mina hype siang lang ze, cheni mak ti kau de tau me. Aize mai gu camp, aize mai gu camp gu director pui de lei. Pei ze tengke bam ra de lei. Pe appetite i bam ra de. Thank you. Ai, aize music team members bu kang de ni. Le te te, penui Kuki tew de lei be tak tew sia bi leu da zang. Aige, ni gu sai ramme la da. Thank you lo. Aige ni gu camp director peu de ni. Kam dam dam zang ze, bro, ki ki bi di leu de. Paksa ne pei ze, te chang, te chim mai da da, bro. Thank you lo, thank you lo, hemna. Aize. Ki de ne ong kor me de ni, South India ne le wang la me. Thank you lo. Thank you lo. Hello, gentlemen. Mai kau ki lang hello. Tei mi te sia lo. Hai, te bui ne wang lu dai lau ni long ne su lau noi. Hai. Hey. Hai, zo me thona i lang mo kang de. Te du te sia bi de lei ke mam ge. Chena, ching bi be ge, ngui le ngui chi bi. Ke mam de chena, ching be zang du excuse pe in de. Takane thank you lo. Aize, tembai di bem lung mak bi de. Te kam ne pe lu de lo noi. Aize, thona i lang mo kang da. Ndu zam ze, rahang ram ngam mi be tembai di ko sui. Te le thank you lo noi. Alam lei ze, sipai me te lo me. Ni ge ga be te pe lak bi da. Thank you da noi. Hai, te lu da, stoi. Cho, he, stoi, interview te noi. Ke mami um sia mai. Bami le. Bami le he. Bami bu point pe lo. Te be bami lo. Mi kang mi bam ro zai rasa. Rasam te zai rasam sam sam mi si mak te si. Mi kang bu. Acha, acha, acha. Mi kang ki ble form te. Acha, acha. Le nang kuak te chi chiak niang chi chiak be to ko sang no. Oi, rai ni pe lu de no. Chu, hey, nang le pe de le no. Ham na pe lu de lo. Aja mai kem mang ga pui ta sia lang pui da. Ala sipai pui pe meri le ka na ni. Thank you lo, thank you lo. To ta ki pe lu na na mi mi. Hi, thank you lo, ladies. Lai im ra me. Cho. Thank you no. Hi, sipai ramme, thank you lo. Nui ge lo la me te pe me. Thank you lo. Ngai le di pe lak de, thank you lo noi. Kangking da me. Nene nang kangking da me ni. Ka kangking pa. Nang rong ya da na. Hi. Hi, ladies. Hi, beautiful ladies. Lai im ramme. Thank you de noi. Duda, you're the best, thank you lo noi. Hi. Hi, ladies. Nei kuang sang le noi mai noi. Mapak malang, malang, malang e. Hi. Hi. Thank you lo noi. Thank you noi. Nei kuang sang le, mapak malang, malang, malang kau ramme mi si mak le. Thank you lo noi. Sang ni thank you kam nei leng geu kap de. Mai, Zeme Naga Baptist Church, Teens Bible Camp. My last day ge tew ze. Chuna nui last session, last class bam ra hangge nui outing tat pat ze bam de lei. Chuna Tamenglong Bazar ge tat hang lam mi da. Aige raham ramme ni. Chui tem ramme la da ni. Ai, close your. Hi, hi. Say hi, lung di, say hi, lung di, mung kau la ni. Pei tam khang prai, mung kau la. Hallelujah, hallelujah, praise ye the Lord. Praise ye the Lord, hallelujah. Praise ye the Lord, hallelujah. Praise ye the Lord, hallelujah. Praise ye the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. The third Jew's name was? The third Jew's name was Jacob. The third Jew's name was Jacob. Let's go, let's go. The third Jew's name was Jacob. Jacob. Has risen from the dead. He is Lord. Hello. Hello. Every tongue confess that Jesus Christ is Hi, hi, Lord. Hello. Hi. Our Lord. Telong klo bechang de lei, suna. Rekan keu da. Apa bam ne ni kelu ze, kan tha te gu lei, class lei za lu gu lei. Ringan pechang de lei. Hello, ringan pechang de lam de lei. Hi, ladies and gentlemen. Leisang ni me, gri so pelu ze lem di kang. Sama kan rui me. Oi, sama rui sang rui be wai. As. Ning ya da noi. Kum kang na na cho pa ka lu mi hang sia de ye. And what does the Bible say in New Testament reading? In 1 Corinthians chapter 6, verse 19, 20. Do you not know? The Bible says, do you not know, nang chi mak ma? That your body is the temple of the Holy Spirit. Herui ka'nchibe gu heraki lei, heraki lei, hebe nang chi mak ma? Nang su pambi pei ze lu de lei, hebe nangnui chi mak ma? Hezegene, that is why glorify God in your body. You know the meaning? You are bought with a price. Rangkâng ne pei mei. Did somebody pay the money to buy you? Then what? What was the payment made for you? What was the payment made to buy you? Nang teliu khang tebui reniu tua. In the morning, we have heard that Jesus came as the Lamb of God to pay the price of our sins. Anui tuang pa pi hai. Jisu Khrista rina khang lau diu khang, kamai reka tuang than mei zai kai lau the. I decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The cross before me, the world behind me. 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 No turning back, no turning back. Into my heart. Into my heart. Come into my heart, Lord Jesus. Come into my heart, Lord Jesus. Come into me, come into stay. Come into me. Come into stay. Come into my heart, Lord Jesus. Into my heart, Lord. ZNBC Bible Campers 2025, ready to shout? Yes! One, two, three, go! I am a child. Jesus loves me. Jesus loves you. Woo! Hey, gari tau kam lamui de. Gari medai pa deu da ni. De. Kanumbe ne Israelme rei ngam lei, penui heke heke tei lu rei tem ba, mui ke nai ke leu ne Jeriko ngam lei. Bangkeu de lei, Jeriko rei bangkeu lei, bangkeu de lei, Jeriko rei bangkeu lei. Gumbe kedabe ga lei, Jisu gumbe kedabe ga lei, Jisu gumbe kedabe ga lei, kedabe ga lei. Rose, rose, te bam lu du. Rose, rose, te bam lu du. Rose, rose, te bam lu du. Kedabe ga lei. Angels came from Jerusalem. Angels came from Jerusalem. Angels came from Jerusalem. Jerusalem. Jerusalem, lem, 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 lem. Jerusalem, lem, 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 lem. Jerusalem, lem, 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 lem. Jerusalem. And all the saints shall be added unto you. Hallelujah, hallelujah. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all the things shall be added cross before me, the world behind me. The cross before me, the world behind me. No turning back, no turning back. Though friends may leave me, still I will follow. Though friends may leave me, still I will follow. Though friends may leave me, still I will follow. Though friends may leave me, still I will follow. No turning back, no turning back.